Ashley Young ar tafliad hir I fewn i'r cwrt, y peniad allan gan Lee Thomas yn un da. Ond at Melvin at Toby Jones, ras I Thompson, mae Danny Hughes efo Matthew Jones ar ei olo. Mae Hughes yn y canol sgwar a Danny Hughes yn cael ei lorio, nad o'n wir. Tackle gampus gan Malcolm Melvin. A'r bêl gafodd o meddwl Mr Jenkins, dadleuol. Wes Baines ar gei crydd I Llandudno Thompson, y peniad ymlaen. Allan gan Owen yr ergyd o bell gan Toby Jones. Arbediad rhagorol gan Chris Mullock. Mi ddisgynodd y bêl I Toby Jones. O, mi nath y golwr yn dda. Mae Shaw. Mae Baines yn cynnig I hun. Toby Jones. Chi bas dda. Gweld yna le ar yr ochr bella gan James Joyce a Thompson yn dal I fynd yr ergyd gan Thompson fymryn dros y trawst. Dyna'r gosa da ni wedi god at gol hyd yma gan David Thompson yn ei ymddangosiad cyntaf I Llandudno. Young. Declan Walker. Dros Ben Hart a John Owen. Owen heibio I Shaw. Owen! Heibio'r postyn! A dyna'r gosa ma Aberystwyth wedi dod gydol y gêm. John Owen yn gry. Mi drodd o Danny Shaw. Ond methu canfod cefn y rwyd. Mullock. A'r gic gol I gyfeiriad Borelli Williams. Methu ffenio hi. Dyma Walker. At Borelli ar ergyd! O, mi oedd hwnna'n gyfle I Luke Borelli. Baines. O, pas dda I gyfeiriad Parry. Croesio di fewn i'r cwrs. Mark Williams yna. A mae yna I Matty Williams! Matty Williams wedi dod ymlaen fel eilydd. Chydig dros 10 munud o'r gêm yn weddill. A bas I fewn i'r canol. Matty Williams ar y foli. Llandudno 1, Aberystwyth dim. Owen. Phillips yn galw amdano bêl yn y cwrt. Phillips yn disgyn! Ydy hwnna'n gic o'r sbotyn na chdi. Cic gornel, Matty Williams. Sgoriwr y gol yn ei hanol unwaith eto. Da ni wedi chwarae y tu hwnt i'r 5 munud. Oedd y tu hwnt i'r 90 I fewn y dawi gan Ashley Young ar peniad. Heibio'r postyn, mi oedd John Owen yn ei chanol hi. O, cyfle'n hwyr yn y gêm. I Aberystwyth ddwy'n rhywbeth o'r gêm yma. Iwan, llongychiadau enfawr. Da chi wedi cyrraedd yr terfyn yna o'r diwedd. Do tad, mae wedi bod yn poeni fi ers wsnosau fod yn onast, achos o'n i'n gwybod bod y grŵp yn stryglo efo motivation ar ôl peidio cael i'r 6 ucha, ond yn gyntaf fi roi pob clod i'r 11 neu'r 14 ar ei chwarae heddi ma, ni'n meddwl bod ni'n well tîm o'r funud cyntaf tan y diwedd. Gath Aberystwyth spells ac o'n i'n poeni ac oedd y nerfau'n mynd, ond dwi'n meddwl bod ni'n llawn heiddiannu'r 3 phwynt. Ond ia, mae gennau ha mawr ymlaen Iwan. Mae gen I 3 gem I fynd gyntaf wrth gwrs, ond ha mawr I drio recrwtio a planio ar philosophy ag ati, achos I glwb mor fawr a Llandudno, di gorffan 2 flynedd yn olynol yn y lle ma nhw, lle ddim igon da, felly mae fyny fi newid pethau. A dod I fewn yn ystod y tymor Iwan, mae cadw'r tîm yn y gyngrair yn beth mawr? Yndi tad, dyna be oedd yr objectif yn gyntaf lle. Oedden ni yn twtsiad y 6 ucha, doeddwn ni ddim digon da, doedd am digon o grefdd, ac oedd na lot o chwaraewyr wedi bod yma i'r spel a ddim yn motivated, felly o'n i'n trio newid pethau yn Ionawr I drio roi cic ni. Nath o'n gweithio, ond ia, os dwi fod yn selfish fi'n hun, mae wedi bod yn brofiad gwych ar ran yn feddyliol, ar ran fatha dysgu sydd wedi golli gema, achos yn Gaernarfon o'n i'n curo gema, ac rwan dwi wedi gorfod dysgu amdan fi'n hun, dysgu sydd wedi golli gema, peidio mynd efo adra at y teulu ag ati. Felly ia, dwi'n edrych ymlaen I roi go iawn I tymor nesa, ac ia, swn i'n licio diolch i'r cefnogwyr ac i'r clwb efo mam gadw tu ôl yng nghefn I tan wan. Okay, well, it wasn't the result we wanted. I thought the game today looked like a draw written all over it. There was very few chances. We actually had 2 half-decent ones, didn't take them. Next thing they went up the other end and scored, and that was probably the only clear-cut chance in the whole game. So yes,
disappointed we didn't get anything out of it. I think we actually deserved at least a draw. And things going against you, the other results, Carmarthen have won, Prestatyn have lost, they're down, but Carmarthen have won, so the gap now is only 5 points is between yourselves and Carmarthen for the second relegation spot. That's right, absolutely. We have to play them, and obviously that'll be a big game, but it's like everything in football, it's in our hands, and it's up to us what we do, so we just dust ourselves down and we'll go again.